Hallelujah! Christ is risen! This is Archbishop Rex of Cáceres and the CBCP Episcopal Commission on Social Communications, greeting you all a blessed and joyful Easter. The carrozas with the blessed images, the images of the Passion Play, the dramatic liturgical celebrations of the Holy Week now slowly fade from our sight. The Easter season is not as dramatic as the previous days, yet it is full of mystery. There is disbelief at the beginning, like the disciples, as we are called to contemplate the glorious victory of Jesus Christ over sin and death. The risen Jesus offers us new and eternal life, giving us abundant grace to overcome sin, bringing us radiant light and courage into the darkness caused by evil and the crises of our time. The Lord assures us, "Do not be afraid, it is I." St. Paul proclaims, "Christ, raised from the dead, dies no more. Death no longer has power over him. As to his death, he died to sin once and for all. As to his life, he lives for God." Romans chapter 6, verse 9. Let us rejoice then, dear brothers and sisters, for truly there is life eternal. Our Lord's victory over sin and death frees us from the bondage of sin and death and grants us a share in the divine life. No sin is greater than God's mercy. Even in our weakness, God's redeeming love is ready to transform and restore us to Himself. And because we have been redeemed, we can live in the freedom of God's children. The bright light of the Lord's resurrection shines even in these very challenging times, calling us out of darkness of sin, fear, and despair. The risen Jesus sends us forth to bring light and communicate hope to others. Our hope for life eternal is not in vain. We who were once in darkness are now in the light of the Lord. Ephesians chapter 5, verse 8. Brothers and sisters, there is hope. This is the profound meaning of Easter for our world and for the church today. Hope that is stronger than any crisis. Thus, we do not lose hope. God never loses hope in us. Alleluia! Christ is risen. He is alive.
This is Archbishop Rex. Happy Easter to all. Alleluia.
na panahon, daing kasagkoran. Amen. Huli kan sa iyang banal, asin mamurawayon na mga lugad, bantayan, asin surugon kita, ni Kristong kagurangnan. Amen. Ang liwanag ni Kristo na mamuraway na nabubuhay liwat, mangyari, magpara kan kadikluman nin puso, asin isip. Sa insinda masulo, sa pangadwa. Sa pangalawa po. Liwanag ni Kristo. Ito sa likod. Liwanag ni Kristo. Ang tao, masulo po nin mga kasang idang mga kandila. Liwanag ni Kristo.
mangitan magugmagabos na linalang. Si Kristong nagtubo sa kinaban, nagparakan diklom sa kot paman. Magugma o dagasin magliwanag sa kamurawayan. Di Kristong nagtubo sa kinaban, nagparakan diklom sa kot paman. Magugma o simbahanin Diyos, simo nagliliwanagan katubos. Mapano man ininin kaugmahan, mga awit din bilog na banwaan. Magugma o simbahanin Diyos, simo nagliliwanagan katubos. Mapano man ininin kaugmahan, mga awit nin bilog na banwaan. Ang kagurangnan mapasa indo. Itasan mga puso. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Totoong maninigaw asin dapat, na sa bilog na pagkamuot, kan puso asin isip, asin paggamit kan tingog, magrukyaw kan da inahihiling na Diyos, amang makakamhan, asin kan bugtong niyang aki, sa mong kagurangnan, Hesu Kristo. Nahuli sa mo, binayadan ang utang ni Adan, sa amang daing kasagkoran, asin sa pagpabulos kan dugong banal, pinara, ang katimbang kandaan na kasalan. Taini ang fiesta kan Paskwa, kung kasuarin, ginadan ang tunay na kordero, nahuli kan sa iyang dugo, pinapabanal ang mga hamba, kan pintuan kan mga paratubod. Ini ang banggi, na ang samong suanoy na kamagurangan, mga aki ni Israel, hali sa Ehipto, ginibong mong makabalyo, kan sa pulang dagat sa dagang hubas. Taini ang banggi, nahuli sa hariging kalayo, pinara mo ang kadikluman nin kasalan. Ini ang banggi, nangunyan sa bilog na kinaaban, ang mga nagtutubod kay Kristo na siniblag sa mga bisyo, kan panahon asin panahon asin dagom nin kasalan, ibinalik sa grasya, iniayon sa kabanalan. Ini ang banggi na si Kristo, pakahubadi kan gabos ning kagadanan, mapangganang nagbangon hali sa mga gadan, o makangalas na kahalangkawan, kan sa imong kabanalan para sa mo. O day masabing pagpadangat nin pagkamuot, tanganing tubuson mo ang surugoon, ang aki mo sa imong idinusay. O tunay na dai malikayan na kasalan ni Adan, na pinara kan kagadanan ni Kristo. Umaugmang sala na nagkanigong magkaigwa kan siring kadakulang paratubos, kaya ang pagpabanal kaining banggi, nagpapalayas kan mga karatan, naguhugas kan mga sala, asin nagbabalik kan kalinigan sa mga napadungkal, asin kaugmahan sa mga nagmumundo. Ubangging tunay na paladan, kanaan mga langit nun sinasaro sa mga kinaabanon, ang pagkadiyos sa pagkatawo. Kaya namimibi kami sa imo, kagurangnan, na ining seryo na pinabanal sa pag-umaw kan sa imo ngaran, sa pagparumpag kan diklom ka ining banggi,
magdanay na nagliliwanag, asa nang inako sa amyo nin kamot, nin hamot, makasalak sa mga liwanag nin kalangitan. Ang makaagang bituon, makasabat sa saiyang mga kalayo. Ining sinabing bituon na dae nagsusulnop, si Kristo sa imong aki, na pagbalik hali sa mga gadan, masanggayang nagliliwanag sa katawuhan. Siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Isusunod po niya tungunyan ang ikaduwang kabtang kan sa tuyang selebrasyon, ang liturhiya kan tataramon. Ang pagbasa kan tataramon kan Diyos, sarong mahalagang kabtang kan Bihilya Pascual. Sa ikaduwang kabtang na ini kan Bihilya, ipinapahayag kan simbahan ang dakulang istorya nin kaligtasan, magpoon sa paglalang, sagkod sa pagkabuhay liwat. Sa paagi kan mga sagradong babasahon na ini, nagigirumdoman ta kung paano maimbod na giniyahan nin Diyos ang sa iyang banwaan sa kadikluman, pasiring sa liwanag, asin inaandam ta ang satong mga puso na mag-ugma sa bagong buhay, na darasato ka na buhay liwat na kagurangnan. Kristiyano, himatea ang tingog kan Diyos. Namumutan ko mga tugang, mantang sulemneng pinunana ang bihilya, sa tuninong na puso, maghinanyog kita ngunyan sa tataramon kan Diyos. Magurupurup kita kung paano linigtas kan Diyos ang sa iyang banwaan kan mga nakaaging panahon. Asin ngunyan na mga aldaw, sinubol sa to ang sa iyang aking paratubos. Mamibi kita na ang satong Diyos tapuson ining gawing Pascual ning kaligtasan sa kapanoan nin pagtubos. Sa tuya na pong palsukon ang sa tuyang mga kandila, asin matukaw po ang gabos sa paghinanyog kan mga babasahon. Ang tawo linalang sa imahen asin ladawan ng Diyos. Kunsiring, ang sa iyang buhay sarong balaog nin pagkamuot hale sa kagurangnan. Ang Diyos na satuyang namidbidan sa lambang linalang, sa satuyang sadiri, kapwa asin kapalibutan, iyuman lugod ang magdara sa tuya sa bagong paglalang na satong hinahalat na mangyari sa tuya, ngunyan na banggi sa pag-abot kan bagong tawo, si Hesu Kristo. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Henesis. Sa kapinunan, linalang kan Diyos ang langit asin daga. Ang daga, ribaraw na kawaran kadaihan. Diklom ang nasa ibabaw kan kantil. Mantang ang Espiritu kan Diyos, naglalayaw-layaw sa ibabaw kan katubigan. Nagsabi ang Diyos, magkaigwanin liwanag, asin nagkaigwanin liwanag. Nahiling kan Diyos ang liwanag, marhay. Sinuway kan Diyos ang liwanag sa diklom. Inapod kan Diyos ang liwanag aldaw, asin ang diklom, inapod banggi. Nagsinarom, asin nag-aga, sarong aldaw. Nagsabi ang Diyos, magkaigwan nin firmamento sa tahaw kan katubigan, na masuway nin mga tubig sa mga tubig, asin nagkaigwa. Ginibo kan Diyos ang firmamento, asin sinuway ang mga tubig na nasa irarom kan firmamento sa mga tubig na nasa ibabaw kan firmamento. Inapod kan Diyos ang firmamento, langit. Nagsinarom asin nag-aga, ikaduwang aldaw. Nagsabi ang Diyos, magkatiripon ang mga tubig sa irarom kan langit sa sarong lugar, tanganing mahiling ang marang daga. Nagkasiring,
Inapod kan Dios an marang daga, daga. Asin an katiriponan kan katubigan, inapod dagat. Nahiling kan Dios marhay, nagsabi ang Dios, itubo kan mga daga ang doot, ang tanom na namimisog, ang kahoy na namumunga nin may pisog, manlain-lain na klase sa ibabaw kan daga, nagkasiring, ilinuwas kan daga ang doot, ang tanom na namimisog, manlain-lain na klase, asin ang kahoy na namumunga nin bunga na may pisog, manlain-lain na klase. Nahiling kan Dios, marhay, nagsinarom asin nag-aga, ikatulong aldaw. Nagsabi ang Dios, magkaigwanin mga ilaw sa firmamento kan langit, masuway kan aldaw sa banggi, magisindang tanda nin mga panahon, mga aldaw sa mga taon, asin magimansindang mga ilaw sa firmamento kan langit, na mataong liwanag sa daga. Nagkasiring, ginibok ang Diyos ang duwang dakulang ilaw, ang mas dakulang ilaw na makakapangyari sa aldaw, asin an menos kadakulang ilaw na makakapangyari sa banggi, asin an mga bitoon. Ibinugtak sinda kan Diyos sa firmamento kan langit, tanganing magliwanag sa daga, tanganing makapangyari sa aldaw sa kabanggi, tanganing magsuway kan liwanag sa diklom. Nahiling kan Diyos, marhay, nagsinarom asin nag-aga, ikaapat na aldaw. Nagsabi ang Diyos, aripumpunan ang katubigan kan mga naghihirong may buhay, asin ang mga gamgam maglayog sa ibabaw nin daga, sa irarom kan firmamento kan langit, nagkasiring. Linalang kan Diyos ang mga darakulang dragon, asin ang gabos na may buhay na nagkakamang, na nag-aaripumpon sa katubigan, manlain-lain na klase, asin ang gabos na naglalayog, manlain-lain na klase, nahiling kan Diyos, marhay. Binindisyonan sinda kan Diyos nan sabi, magmabinunga kamo asin magdakol, panua ang katubigan kan dagat, asin ang mga gamgam, magdakol sa daga. Nagsinarong, asin nag-aga, ikalimang aldaw. Nagsabi ang Diyos, iluwas kan daga ang may buhay, manlain-lain na klase, baka, reptil, sa kaibapang nabubuhay sa daga, manlain-lain na klase, nagkasiring. Ginibok ang Diyos ang nabubuhay sa daga, manlain-lain na klase, nahiling kan Diyos, marhay. Nagsabi ang Diyos, magibok kita nin tawo sa ladawan niyato, susog sa satong kabaing. Sakopon niya ang sira sa dagat, ang gamgam sa langit, ang hayop, ang gabos na nabubuhay sa daga, asin ang gabos na reptil na nagkakamang sa ibabaw kan daga. Sa ladawan kan Diyos, sa iya linalang niya, lalaki asin babae, linalang sinda. Binindisyonan sinda kan Diyos asin sinabihan, magmabinunga kamo asin magdakol, panuonindo ang daga asin tungtungan, sakoponindo ang sira sa dagat, ang gamgam sa langit, sa gabos na may buhay na nagkakamang sa daga. Nagsabi pa ang Diyos, uya, itinatao ko sa indo ang gabos na doot na nagkakabanhi sa ibabaw kan bilog na daga, asin ang gabos na kahoy na igwanin bunga na nagkakabanhi, magiginindo iyan kakanon. Sa gabos man na nabubuhay sa daga, sa gabos na gamgam sa langit, asin sa gabos na nagkakamang sa daga, na may hinangos nin buhay. Ang gabos na berdeng doot, itinatao ko bilang kakanon. Nagkasiring. Nahiling kan Diyos ang gabos na ginibo niya, uya, abaanang rahay.
Nagsinarom asinag-aga, ikaanom na aldaw. Nahaman ang langit asindaga, patin ang gabos nindang hukbo. Nahaman kan Diyos, ikapitong aldaw, ang trabaho na ginibo niya. Asinagpahingalo siya, ikapitong aldaw. Hali sa gabos na trabaho, na ginibo niya. Tataramon kan kagorangnan. Salamat sa Diyos. Mag-omaw ka, kalagko, sa kagurangnan. Kagurangnan, Diyos ko, dakula kang marhay, kamahalan asin kagalangan ginubing mo, napatos ni liwanag nin siring sa manto, biniklad mo langit siring sa trapal. Tinugdas mo ang daga sa patugmadan kaiyan, day matatanyog no arinman asin sagkod lamang. An kantil siring sa gubing, tuminahog kaiyan, sa ibabaw kan kabukidan, nagtitindog ang katubigan. Sinusubol mo ang mga burabod sa mga salogan. Sa pag-ultanan nin mga bukid, sinda nagbubulos. Sa itaas ninda ang gamgam kan langit mag-eerok, sa tahaw nin mga sanga maghuhuni. Pinapatubigan mo ang mga bukid hali sa mga kwarto sa itaas. Sa bunga kan simong mga gibo, binabasog mo ang daga. Pinapatubo mo ang duot para sa hayop.
asinandoot na maglingkod sa tawo, sa pagpaluwas nin tinapay sa daga. Kadakol kan ginibo mo kagurangnan, iyan gabos sa kadunungan mo ginibo, panoan daga kan sa imong mga rogaring. Maubos ang mga parakasala sa daga, asinan mga tampalasan, mayo na. Mag-umaw ka, kalagko sa kagurangnan. Matindog po ang gabos. Mamibi kita, O Diyos na makakamhan sa kod paman, na makangangala sa paghusay kan gabos mong mga gibo, masabutan kan mga tinubos mo, na mayong urog kadakula, kaysa paglalang kan kinaban sa kapinunan, maliban sa katapusan na sin kapanahonan na si Kristo sa mong Pasko dinulot na sakripisyo, siya na nabubuhay at sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Matukaw po. Ginigiromdom niya to, ang banggi nin kataligkasan kan mga Israelitas, kan sinda ilinigtas nin Diyos sa paagi ni Moises. Hale sa kauripnan, sinda nagbalyo sa dagat na pula. Hinanyugon po niya to, ang ikaduang babasahon. Pagbasa sa libro kan Exodo. Nagsabi ang kagurangnan ki Moises, "Taano ta nagaagrangay kasako? Tarami ang mga Israelita na magbaklay. Ika, iitaas mo ang sa imong sugkod, unata ang sa imong kamot sa ibabaw kan dagat. Bangaa iyan, na makalaog ang banwaan nin Israel sa tahon nin dagat sa namamarang daga. Ako, papatagason ko ang puso kan mga taga-Ehipto, malaog sinda sa paglamag. Asin mapapamuraway ako kay Faraon, asin sa bilog niyang hukbo. Sa saiyang mga karwahe, asin mga parakabayo. Asin maaaraman kan mga taga-Ehipto, na ako ang kagurangnan. Sa pakapamuraway sako, laban kay Faraon. Laban sa saiyang mga karwahe, saka mga parakabayo. Naghali ang anghel kan kagurangnan, na naglalakaw sa inotan kan kampo nin Israel, asi naglalakaw sa hurihan ninda. Siring man, naghali ang hariging panganuron sa atubangan ninda,
asin nagtindog sa likodan. Nagpatanga kan kampo nin Ehipto asin kampo nin Israel. Nagkaigwa kan panganoron sa kadiklom na nagpaliwanag kan banggi. Kaya dai nagranihan ang duwa bilog na banggi. Inunat ni Moises ang sa iyang kamot sa ibabaw kan dagat. Asin pinasibog kan kagurangnan ang dagat. Sa bagsik kan makusog na timog, bilog na banggi. Ginibong mamarang daga ang dagat, asin nabanga ang katubigan. Naglaog ang mga Israelita sa taho kan dagat, sa namamarang daga. Ang katubigan, lanob ninda sa tuo, asin sa wala. Naglamag ang mga taga-Ehipto, asin naglaog sa hurihan ninda, ang gabos ng mga kabayo ni Parao, asin ang sa iyang mga karwahe, asin mga parakabayo. Bago mag-alagaag ang aga, nagdungaw ang kagurangnan sa hukbo kan mga taga-Ehipto, hali sa hariging kalayo asin panganoron, asin tinulag ang hukbong mga taga-Ehipto. Inulang niya ang mga gulong kan karwahe, kaya nasakitan sinda sa pagpadalagan. Kaya nagsabi ang mga taga-Ehipto, magdulag kita hali sa atubang ning Israel. Taan kagurangnan, iyo ang naglalaban para sa inda, laban sa Ehipto. Nagsabi ang kagurangnan ki Moises, unataan sa imong kamot sa ibabaw kan dagat, balikan kan tubig ang mga taga-Ehipto, an sa indang makarwahe, asin an sa indang para kabayo. Inunat ni Moises an sa iyang kamot sa ibabaw kan dagat, asin nagbalik ang dagat pagbuka kan kaagahon, balik sa dati. An mga taga-Ehiptong nagdululag, sinabat kan katubigan, asin ipinagpag kan kagurangnan ang mga taga-Ehipto sa tahaw kan dagat. Nagbalik ang katubigan, asin tinahoban ang mga karwahe, saka ang mga parakabayo kan bilog na armada ni Paraon, na naglaog paglamag sa inda sa dagat. Mayong natada sa inda ni Saro. Alagad, ang mga Israelita naglakaw sa namamarang daga sa tahaw kan dagat. An katubigan, lanob ninda sa tuo, asin sa wala. Sa siring, ilinigtas kan kagurangnan kan aldaw na ito, an Israel hali sa kamot kan mga taga-Ehipto. Nahiling ninda an Israel ang mga taga-Ehipto, garadan sa baybayon kan dagat. Nahiling nin Israel ang dakulang kapangyarihan na ipinahilin kan kagurangnan laban sa mga taga-Ehipto. Natakot ang banwaan sa kagurangnan. Nagtubod sa kagurangnan sa kaki Moises na sa iyang surugoon. Dangan nag-awit si Moises asin ang mga Israelita. Kaini ang awit para sa kagurangnan, ini ang sinabi. Maawit ako sa kagurangnan, tamamuraway ang sa iyang kapangganahan, kabayo asin karwahe, inapon niya sa dagat. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. maawit ako sa kagurangnan, tamamuraway ang sa iyang kapangganahan. Kabayo asin karwahe inapon niya sa dagat. Kusog ko asin awit kan kagurangnan, nag-agi ako sa iyang kaligtasan. Ini ang sakong Diyos, uumawon ko siya. Ang Diyos kan sakong Ama, ilalangkaw ko siya.
An kagurangnan para laban, kagurangnan an sa iyang ngaran. An mga karwayan ni Paraon asin an sa iyang hukbo, itinapok sa dagat. An mga pili niyang mga katabang, nalamos sa dagat su. An mga kantil tuminahob sa inda, luminubog sinda sa kaladman siring sa gapo. An tuo mo kagurangnan, mamuraway na kusog. An tuo mo kagurangnan, winasak an kaiwan. Ilalaog mo sinda asin itatanom sa bukid mong pamana, lugar na tinugdas mo kagurangnan, namagi mong eerokan, santuaryo o kagurangnan, na itinugdas kan sa imong kamot, an kagurangnan magahadi sagkod paman, sagkod lamang. Matindog po ang gabos. Mamibi kita, O Diyos, naan mga suanoy mong angalasan, namamatayan ming nagbabanag, dawa sa mga panahon na ini, mantangan tinipon mo sa kapangyarihan kanto mong kamot, sa pagpatalingkas ni sarong banwaan sa pag-usig ni Faraon. Ginigibo mo ini sa pagligtas kan mga nasyon, huli kan tubig nin pagkamundag liwat. Warasan tanganingan kapanoan kan bilog na kinaban, mapaduman sa mga akin ni Abraham, asin sa kadakulaan ni Israel, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Matukaw po. Kung kita nalagalag pakatapos na kita bunyagan, asin dai magbalik sa kagurangnan, sa sapoon taan sa iyang kaanggotan. Alagad sa satong pagbalik sa iya, huhugasan niya nin malinig na tubig ang satong salang gawe. Ngunya nabanggi, wiwirikan kita kan padi kan bagong tubig na nagpapagirumdom kan tubig nin bonyag. Hinanyugon po niya to ani katulong babasahon. Pagbasa sa libro kan Exodo. Nagsabi ang kagurangnan ki Moises, "Tano ta nag-aarangay ka sako? Pagbasa sa libro ni Propeta Ezekiel. Duminatong sako ang tataramon kan kagurangnan Diyos. Naan sabi, "Aki ingin tawo, ang harong nin Israel nag-eerok sa saindang daga.
asin dinigtaan ini sa gawe ninda asin gibo. Inula ko sa inda ang sa akong kainitan. Huli kan dugo na pinabulos ninda sa daga. Asin huli kan mga Diyos-Diyosan na inati ninda duman. Iwinarak ko sinda sa mga nasyon, asin itinalbo sinda sa mga daga. Susog sa gawe ninda, asin gibo hinukoman ko sinda. Naglaog sinda sa mga nasyon na naabot ninda, asin binasang-basang ang banal kong ngaran. Huli tay sinasabi dapit sa inda, banwaan ini kan kagurangnan, asin hali sa iyang daga, sinda nagluwas. Pinagmakulgan ko ang banal kong ngaran, na pinagbasang-basang kan harong ning Israel sa mga nasyon na nilaugan ninda. Kaya sabihi ang harong ni Israel, siring ang sabi kan kagurangnan Diyos, bakong huli na lamang sa indo ako naghihiro. Harong nin Israel, kundi huli na lamang sa banal kong ngaran, na binasang-basang nindo sa mga nasyon na nilaugan nindo. Papabanalon ko ang dakula kong ngaran, na binasang-basang sa mga nasyon, na binasang-basang nindo sa tahaw ninda. Maaraman kan mga nasyon na ako ang kagurangnan, olay kan kagurangnan Diyos, sa pagpabanal ko, dyan sa saindo, sa atubang kan saindang mga mata. Kukuahon ko kamo sa mga nasyon, titiponan ko kamo hali sa mga daga, asin dadarahon ko kamo sa saindong mga daga. Wiwirikan ko kamo ng malinig na tubig, asin malilinigan kamo. Hali sa gabos nindong kadigtaan, asin hali sa gabos nindong mga Diyos-Diyosan, lilinigan ko kamo. Tatauan ko kamo ng bagong puso, bagong espiritu ilalaog ko sa indo. Hahaleon ko ang gapong puso sa indong laman, asin tatauan ko kamo nin laman na puso. Ansa kong espiritu ilalaog ko sa indo, asin gigibuon ko ansa kong mga kabuktan sunodon indo. Asin ansa kong patakaran maanan na kuyugon. Mag-eerok kamo sa daga, na itinako ko sa indong mga magurang. Magigi ko kamong banwaan, asin ako magigi nindong Diyos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Pahaan kalag ko sa Diyos, Diyos na buhay. No arin daw ako maabot sa kamahihiling na laugon kan Diyos.
Kini nagigirumduman ko, mantang binubuhos ko ang sakong kalag. Ta naglalakaw ako, kaibaan durupilan, pasiring sa harong kan Diyos. Sa tao ning pag-arawit, asin pagpasalamat, ninribok nin mga nakikifiesta. Sugoa ang sa imong liwanag, asin katotoohan. Sinda ang mag-antabay sako, asin magdara sa banal mong bukid, sa imong mga eerokan. Asin magdodolok ako sa altar kan Diyos, sa Diyos na sakong kaugmahan. Magaya-gaya ako, asin magpapasalamat sa imo sa arpa. O Diyos, sa kuyang Diyos. Matindog po ang kabos. Mamibig kita. O Diyos, kusog na dai nagluluya, asin liwanag na nagdadanay, kaugaying hilingan sakramento kan bilog na simbahan, asin urog na tuninong nahimuhan gawin ng kaligtasan, hulikan bunga nindanay na katigayunan nin katawuhan, ang bilog na kinaaban lugod makaaram masin makahiling, nan mga isinikwal ibinangon giraray, ang mga suano'y binabago, asinan gabos sa dati ibinabalik huli man sa nakikristo, na sa saiya guminikan sa kapinunan, siya nabubuhay asinagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Gloria in excelsis Deo. Sing sa dagang katuninongan sa mga taong marahayan buhok. Inuumawi ka, tinurugyaw mi ka, sinasamba mi ka, pinapamurawan mi ka, pinapasalamatan mi ka. Ulikan dakula mo kamurawayan, kagurang na Diyos, hadeng langit nun,
Diyos amang makakamwan, kagurang ng aking bugtong Yesu Kristo, kagurang na Diyos, Cordero ka Diyos, aki ka naman, ikalalatang Jesucristo kaiba kan Espiritu Santo sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos na nagpapabanag kay ningurog ka banal na banggi, sa kamurawayan kan Domingo nin pagkabuhay liwat, hiroasa sa imong simbahan ng Espiritu nin pagampon, tanganing pinago sa hawak asin kalag, magdulot kami sa imo nin lipotok na paglingkod. Huli kay Jesu Kristong kagurang na niyamos sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasarokan ni Espiritu Santo, Diyos, sa gabos sa kapanahonan kan mga panahon. Matukaw po. Sa rito nin bunyag, nagsinasambit ni San Pablo, ang bilog na hawak kan bubunyagan, ibobuntog sa tubig kaiban sa iyang lumang pagkatao. Asin ang sa iyang paghawas, may bago na siyang pagkatao, para sunod na siya ni Kristo. Alagad, di niya to malingawan na ang kapanoan nin buhay sa tuyang makakamtan, enot sa pakisumaro sa pagkagada ni Kristo, sa buhay nin kapakumbabaan, asin ikadua, ang pakisumaro niya to sa iyang pagkabuhay liwat, sa kaumawan asin kamurawayan nin Ama. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Dain nindo nasasabutan na kitagabos na binunyagan ki Kristo, binunyagan sa iyang kagadanan. Kunsiring, huli kan bunyag, ilinubong kita damay sa iya sa kagadanan. Tanganing siring sa binangon ni Kristo, hali sa mga gadan, huli kan kamurawayan kan Ama, kita man maglakaw sa kabaguhan nin buhay. Takunagi niya kitang kaibang tinanom sa kagadanan, nasiring kan sa iya, tunay man kitang makakahiras sa pagkabuhay liwat. Ini aram ta, na andaan tang pagkatawo, damay sa pag-ako sa krus, tanganing mauntok ang gibo kan hawak na makasaalan. Tanganing dai na kita mauripon kan kasaalan. Taan nagadan, na italingkas na sa kasaalan. Alagad, kung nagadan kitang damay kay Kristo, nagtutubod kita, na mabubuhay man kitang kaiba niya. Aram na si Kristo, na binunyagan hali sa mga gadan, dai na magagadan. Ang kagadanan,
daina sa iya makakapangyari. Taan sa iyang kagadanan sa kasalan, makasaro sana sagud lamang. Alagad siya nabubuhay sa Diyos. Siring man kamo, isipon nindo na kamugadan na sa kasalan. Alagad nabubuhay sa Diyos kay Kristo Jesus. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Magpasalamat sa kagurangnan, ta siya marahay. Sagud pa man ang sa iyang karahayan. Magsabingon niya ng Israel, sagud pa man ang sa iyang karahayan. Antong kamot kang kagurangnan initaas, antong kamot kang kagurangnan nanggana. Dai ako magagadan kundi mabubuhay. Asin isasaysay ko ang mga gibo kan kagurangnan. Ang gabos na isinikwal kan mga paratugdok, naging pamayo kan gapong matugmadan. Huli inil sa kagurangnan, ngangalasan sa satong mga mata. Irokyaw po niya to ang marhay na bareta. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo, susog ki San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Lihis ng marhay an Sabado, nagaagahon sa enot na aldaw nin simana, nagabot si Maria Magdalena, asin ang saruman na Maria, sa pagtanaw sa lulubngan, uya naglinog nin makusog, tanaghilig an anghel kan kagurangnan halis sa langit, asin nagduman, pinagilid an gapo, dagos nagtukaw sa ibabaw, an sayang itsura siring sa kikilat, asinan sayang gubing maputi siring sa niebe,
Sa takot sa iya, nangibig-kibig ang mga nagbabantay, asin naging siring sa mga gadan. Alagad, nagpahayag ang anghel sa mga babae, dai kamo matakot. Aram ko na hinahanap nindo si Jesus, sinakapako sa krus. Mayo siya digdi, binangon siya, siring sa sinabi niya, madya, hilnga ang lugar na hinutadan, asin tulos lakaw. Sabihon nindo ang sayang mga disipulos, binangon siya hali sa mga gadan. Asin uya, nanginginutan sa indo pag Galilea, dumanindo siya mahihiling. Uya, nagsabi ako sa indo, hidali sindang naghali sa tumba, sa katakutan sa kasadakulang kaugmahan, asin nagdalagan sa pagpamareta sa sayang mga disipulos. Uya, si Jesus suminabat sa indanan sabi, mag-ugma, nagranisinda, kinugos ang siyang mga bitis, asin nagsamba sa iya. Dangan, ang sabi sa andayan ni Jesus, dai ka matakot, lakaw, pamaritaan nindo ang sakong mga tugang, tanganing magduman sinda sa Galilea, asin dumaninda ako mahihiling. Marhay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Happy Easter po sa gabos. Happy Easter man po, Father. Pakisabi man sa kataid, matana, tabuhay na ang kagurangnan. Kasubago, sa takot ko na baka niya ako magkatururog ka mo, imbis na padanayo na mayo ning ilaw, mantang binabasa, ta kita nagbibihilya, nagahalat kan pagkabuhay liwat ni Kristo. Kaya sabi ko sa sakristan, miski itong sa gilid lang, palaadon mo tabaka magtururog. Napakahalaga kan sa tuya na selebrasyon. Sabi nga ni sa pagpuon, duman sa pagpuon kan sa tong selebrasyon, ini ang pinakaurog na banggi. Ang pinakabanal na banggi. Tangunyan na banggi sa tuyang pinagrorokyaw na si Kristo na buhay liwat. Pwede pong pakisabi, pakiulit, si Kristo na buhay liwat. Pwede pong sarabay, 1, 2, 3. Si Kristo na buhay liwat. Mahalaga ang katotoohan na iyan. Tadyan nakapatugmad, ang kadakol ng mga bagay manunungod sa satuyang pagtubod. Ang mga bagay na satuyang sinusunod. Ang katotoohan kan mga sinabi ning kagurangnan. Ang katotoohan na siya Diyos, na siya gikan sa Ama, na siya sinugo kan Ama, na nitawo, nagsakit, nagadan, alagad na buhay liwat. Sabi ni San Pablo, takon da inabuhay ang Kristo, takon da inabuhay ang kagurangnan, mayong saysay ang satong pagtubod. Kaya ini, ang pinakaorog na misteryo kan pagtubod niyato ng mga Kristiyano na si Kristo na buhay liwat. Dahil yan kinakasupog. Every time we gather for the Mass, that is the truth we proclaim. Si Kristo nagadan, si Kristo na buhay liwat, si Kristo mabalik kiraray. Ang pinakaorog na katotoohan, manunungod siya sa iyang o sa pagkadiyos ni Kristo. Kaya ang kabos sa tuyang ginigibong niyan, pagpahayag. This is a proclamation of the truth. Nagpuon kita madiklom. Asin sa pagpuon, mantang binuksan ang simbahan, sulusulong liwanag, kapot kan padi ang Siryo Pascual, na simbolo kan liwanag ni Kristo. Ang liwanag na nagdaog kan diklom, na simbolo kan kasalan, na simbolo kan kagadanan, luway-luway mantang ang padi, nagpapasiring sa inutan. Kita nakihiras kan liwanag na iyan. Huli kang sa tuyang pagtubod, na si Kristo, iyo ang nagligtas sa sato, asin padagos sa nagliligtas sa sato, sin sa buhay kan kinaban.
This is the truth we proclaim this evening. As iniman ang katotohan na ipinapahayag kan ibanghelyo na sa tuyang nadangog ngunyan. Kasubago, kan naguhurup-hurup ako, ano daw man niya ako, ta? Kung ipapahayag man sa naan pagkabuhay ng sa tong kagurangnan, ano to ang ginamit na konteksto, lulubngan. Siguro kung ako ang papag-decide, pipiliin ko na si Kristo mabuhay duman sa taas kan templo, duman sa Jerusalem, tangani medyo magical ang sa iyang pagkabuhay. Mahiling kan mga tao na siya nabuhay. Minsan mga Hudiyo, minsan ang mga punin kapadian, matubod siya sa iya. But this is not the way of God. He chose to proclaim the truth of His resurrection in the tomb, sa lulubngan. Digdi po sa likod kang simbahan, igwa kita dyan ng sementeryo. Yan ang saro sa paborito ko na lugar, pag ako nakakaisip na mag-exercise, dyan ako naglalakaw. Bako lang regular ang sa kong pag-exercise, pero dyan ako naglalakaw sa palibot, dyan sa laog. May agihan, malinig ang agihan. Sinmantang ika naglalakaw, tuninong. Kaya amantang naglalakaw ka, nag-exercise, nagmumuni-muni. I can't imagine na habang naglalakaw ako may nagtataram, hello, hello. Dito naman niyang gugustuhon. Because the tomb is a place of the dead. Lugar nin mga gadan. Narinis ako po dito sa parokya. Pag may mga nagagadanan, dahil man ka boss, pero often, hindi ang nariris ako. Ngunya na aldaw, ilinubong ang gadan, pag kaaga, mahihiling ko ang mga miyembros kan familia. Masimba, pagkaaga. Asin aram ko, pagkatapos kan pagsimba, mapasiring iyan sa lulubngan. Not because they expect their loved one to be alive, but sometimes the tomb makes us closer to the memory of our dear ones. Kaya amantang itong presko pang maray, yan baga ang ginigibo kan mga nagagadanan, regularly nagbi-visit sa lulubngan kan sa indang namumutan. Kasi mantang yaon sinda sa lulubngan, garo haraning maray sinda. Nagigiromduman, mantang nakukulugan pa, but they feel consoled na yaon sinda harani. But aram ninda, gadan, anyaon sa lulubngan. Itong duwang Maria, sa Ebanghelyo na sa tuyang nadangog, this is exactly what they do, what they are doing. Nagduman sa lulubngan, bako tapig i-expect na ng buhay ang kagurangnan. They're going there to pay their respect to this Jesus who touched their lives. Pero aram ninda, gadan. Huli sa pinasakitan, nagadan. Kaya niya akong sinda duman, tangani siguro na, haro kang ginigibo ta, magirumdumang giraray. Kung paano itong mga aldaw na nakaibahan ninda ang kagurangnan. Kung paano sinda nagpabulos ning luha, mantang sinda pinagtutukdoan ning kagurangnan. Kung paano sinda tinawanin ibang paagi ning kagurangnan sa pagilingkan mga bagay-bagay. And they are there because the Lord touched their lives. Namumutan ninda ang kagurangnan. Kaya niya akong sinda duman. Pero aram ninda, ang kagurangnan, gadan. But lo and behold, sabi ka ng anghel, aram kung ano to niya ang kamudigdi, aram kung ano to niya ang kamudigdi, hinahanap nindo siya, pero mayo na siya sa lulubngan. The Lord is not in the tomb. Sa mga Kristiyano, ining phrase na ini sa Ebanghelyo, napakahalaga. Napakahalaga. Sa mga nag-aadal kan teksto, kan banal na Ebanghelyo, nagsasabi that the phrase that Jesus is not in the tomb is the proof that He is alive. Kasi kung mayo iya sa lulubngan, buos sabihin, buhay ang kagurangnan. Takon yaon sa lulubngan, gadan ang kagurangnan. Asin ini nagpapatunay sa satuya ng pagkabuhay nin kagurangnan. The resurrection of Jesus is not something to be proven by
mere evidence na mahihiling kan sa tong mga mata. Mayo ning nakahiling kan si Kristo na buhay liwat. The proof na mayo siya sa lulubngan. Hulit ang pagkabuhay liwat ni Kristo, isa sa tong nakahiling digdi. Mayo ni nakahiling sa to. Pero nagtutubod kita. It's the truth of faith. Katotohanan nin pagtubod na dapat nyatong akuon, na dapat nyatong isabuhay, na dapat nyatong tubudon, na iyon magigiya sa tuya, sa tuyang pagkabuhay bilang sarong Kristiyano. It is a matter of faith. Sana nagtutubod kita, nabuhayan kagurangnan. Na minsan ang totoo, on the level of experience, miski nagdakula kita in ang pirming pinapatubod sa tuya, tinutugdo sa tuya, but on the level of experience, kadako lang mga pagkakataon, na minsan kuno question ta, buhay talaga ang kagurangnan? Ano to da ko namamatayan sa iyang presensya? Ano to garumayo siya? Kung buhay siya, ano ta garo pinapabayaan ako? Ano ta garumayo siya sa kaibahan niya mo? Partikular kan mga panahon, o kan mga panahon na ini na kami nagsasakit. Minsan sinasabihan kita na buhay, minsan sinasabihan kita na mayo na, nin Kristong nakalubong sa lulubngan. Minsan, masakit pagirari sa tuyaan magtubod. Kaya itong mga disipulo, itong duwang babae, even if they were told na mayo na ang kagurangnan sa lulubngan, mantang nagsasabi ang ibanghelyong nadangog niya to, maog masinda, pero sinda panunin pagkatakot. They could not still process the truth na ang kagurangnan na buhay, difficile. Sa sarong Kristiyano, minsan sinasabi kan isip, pero sa eksperyensya, kung nahiling mo ang kagurangnan, na sakit asin nagadan, kung ika nagaagi, ning eksperyensya nin kagadanan, nin kadifisilan, nagaro ika pinabayaan, difficile para sa iba, difficile para sa to, ang magtubod na totoo si Kristo na buhay liwat. Pero aram nindo po ang good news, aram nindo ang Easter message na pinapaabot sa tuya akan selebrasyon. Even with that experience, minsan kita nagduduwa-duwa, padagos na nagduduwa-duwa kan pagkabuhay liwat ni Kristo. Ang good news, ang kagurangnan, dahil nanggad nagpupundo. Sinasabi niya to, the Lord died once and for all, saro lang bes, ang sa iyang pagligtas nangyari, saro lang bes, pero aram niya to, padago siyang nagliligtas. Namutan kaya kita ning kagurangnan, labing namutan. Asin ang mga namumutan ta, dahil ta sinusukuan. Kaya minsan itong duwang disipulo na nag-aalangan, still confused, kung totoong nabuhay ang kagurangnan, huli tamayo sa lulubngan. Anong ginibo ning kagurangnan? He met them. He met them. Mantang naglalakaw, still confused, asin pano ning katakutan, mantang nauugma sa puso, hulikan bareta, ang kagurangnan, nagpahiling sa sainda. And that encounter changed them. Ano sabi kan Ebanghelyo? Sobra sindang naugma, asin sa indang sinamba, ang kagurangnan. Ang kagurangnan. Sa kadako lang mga pagkakataon nangyayari sa tuya, sabi ko kasubago, ang pagdududa, ang pag-aalangan, ang pagkatakot, kung totoo baga mananggad, na buhay ang kagurangnan. Kasi may mga pagkakataon, nagaro da ita nahihiling ang sa iyang presensya, dahil namamati ang sa iyang tabang, asin dahil nahihiling ang liwanag na dara, kan pagkabuhay ni Kristo. Alagad, totoo man, na minsan sa siring na sitwasyon, still the Lord meets us on those same experiences. Luway-luway, inaantabayan kita. Luway-luway, iminumuklat kita. Luway-luway, kinakabit kita. Tangani na kita magtubod, buhay ang kagurangnan. And this is the truth we proclaim this evening. Pinakaurog na katotohanan na sa tuyang pinoproklamar sa bangging ini. Ang mensahe po kan pagkabuhay liwat ni Kristo, nagtutukdo sa tuya, to look at life
in a different way. In a different way. Tanganing mamatian niya to, ang paglaom. Paglaom sa tahaw nin pagsakit. Paglaom sa tahaw nin pagtios. Paglaom sa tahaw nin kadipisilan. Nin kahilangan. Nin mga kahandalan. Nasa kudgo niyan, nagpupurisaw sa sato. Pinmitang nadadangog. Dahil natatapos sa Biyernes Santo ang buhay kan sarong Kristiyano. Kaya kita naghalat, sakod sa bangging ini, na kita magpahayag kan pagkabuhay liwat ni Kristo. If we stay on that day, sa aldaw kan Biyernes Santo, dahil kita totoo na nagtutubod sa iyang pagkabuhay liwat. Sabi kan sarong nagsurat, we Christians are Easter people who live in a time, who live like we are on a Good Friday. We live on a we are an Easter people who feels like we live on a Good Friday. Ako daw natotoo po yan. Mantang buhay ang kakurangnan, pero dahil niya kita idinudulag sa realidad kan sa tuyang eksperyensya. Mamundo manggararay ta, nawaran kita ning mahal sa buhay. Asin sa kudgo niyan, nakukulugan pa kita. Nagpupurisaw pa manggiraray, taday ta arap ang kaabtan kan buhay ta. Huli kan sa tuyang kamatian. Nagahandal pa manggiraray, huli day ta aram. Pagkatapos na maggraduar ngunya ng aki ta, sa sunod na bulan, i-enroll na naman, sa inta kukuunon ang pang-enroll. Dahil kita idinudulag ng kagurangnan sa mga realidad kan sa tuyang buhay, alagad ang totoo, ang good news, na kaibahan ta ang kagurangnan, asin ililigtas kita niya. Kaya kung kita nagtutubod, dapat ang paghiling ta sa mga pangyayaring ini, sa mga bagay na ini, panunin paglaom, panunin pagtitiwala, makano kitang magdusay kan buhay niya to, araw kan pagdusay ni Kristo. Huli sa pagdusay na iyan, makakamit manggiraray niya to, ang buhay, minsan ini mawara sa sato. Ini ang agyat sa tuya kan pagkabuhay liwat ni Kristo. Hilingunta ang mga bagay-bagay sa ibang paghiling, susog sa pagkabuhay liwat ni Kristo. Panunin paglaom, panunin pagtitiwala, takaibahan ta ang kagurangnan, ililigtas niya kita. Kaya dapat ang sarong Kristiyano maugma minsan sa tahaw kan mga trials na inaagihan. We are an Easter people who live on a time who lived often on a Good Friday. Ang panghuri, malingaw din niya ato malingawan na bako lang kaugmahan ang ang mensahe sa tuya akan pagkabuhay liwat ni Kristo. Bako lang paglaom ang darakan pagkabuhay liwat ni Kristo. We are called to proclaim this truth. Itong duwang babae, patapos sa sinda magsamba sa kagurangnan. Ano ang sabi ng kagurangnan? Magbalik ka mo, sabihin nindo sa akong mga disipulo na ako buhay, and I will meet them to that particular place. They were called to proclaim the good news. Kaya kita po, na mga nakikihiras, kang kaugmahan, kan paglaom na darakan pagkabuhay liwat ni Kristo, giraray, kitaman pinapadara. We are sent, araw ka itong mga disipulo, tangani na magpahayag, kan katotoohan, kan pagkabuhay liwat, ni sa tuyang kagurangnan, sa pagpuli ta sa harong, sa pag-ibo kan sa tuyang mga obligasyon, sa tuyang pagtrabaho sa opisina, sa tuyang paglingkod sa simbahan. We are called to proclaim the truth. Ang katotoohan na ang Diyos pagkamuot, na ang Diyos mapagpatawad, na ang Diyos katuninungan, na ang Diyos iyuan gabos kan buhay niya to. Asin kung kita nabubuhay, na igwa kan siring na mga mensahe, padagos kitang magpapahayag ang katotoohan na ini. Asin lugod ang mga tao, the people we meet,
na nag-aalangan, na nagdududa, na nahahandal, mahirasan man yato, kan katotohan na si Kristo buhay. Asin makahiras kan sa tuyang kaugmahan, sinsindaman, maging instrumento ng Diyos sa pagproklamar kan katotohan. Si Kristo buhay na liwat. Amen. Isusunod niya to ang ikatulong kabtang kan sa tong selebrasyon. Ang liturhiya kan pagbendisyon kan tubig nin bunyag. Ang tubig bebendisyonan, tanda kan sa tong bunyag na inako. Ang agwa bendita, simbolo na kita binunyagan ki Kristo, kaya kita man nagadan sa satong mga kasalan, alagad makamit kan bagong buhay sa kaibahan niya. Matindog po ang gabos. Urog na namumuta ng mga tugang, mapakumbabang mag-arang kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos, na magkanigo na iyang bendisyonan ining tubig na sa iyang linalang, na iwiwirik sa to sa pagrumdom kan sa tong bunyag, papagkanigo na iyang bagoon kita, tanganing magdanay kitang maimbod sa Espiritu na sa tong inako. Kagurangnan sa muyang Diyos, kay raking magumari sa imong banwaan, na nagpupukangon na bangging urog kabanal, asin papagkanig ko ang bendisyon ni ining tubig para sa mo na nagrurumdom, kan makangalas na gawi nin paglalang sa samo. Pati an urog na makangalas na pagtubo sa samo. Tainiman sa nali na lang mo, tanganing magin mabinunga ang daga, asin matawan nin ranga, asin kalinigan ang sabong mga hawak. Linalang mo man ang tubig na magintabang nin sa imong pagkaherak, tahuli ka iniman sana, ilinigtas mo sa kaoripnan ang sa imong banwaan, asin sa lantad, pinakulpa mo ang sa indang pagkapaha. Huli ka iniman sana ang mga profeta, nagpahayag kan bagong tipan, na sa imong itutugda sa katawuhan, sa kahuri-hurihi, huli ka iniman sana, na pinabanal na Kristo sa Jordan, binago mo ang samuyang rinatak na pagkatawo sa pagkarigos para sa bagong buhay. Kaya ining tubig, lugod magin para sa mo, pagrumdom kan bunyag na inako, asin warasan na kami sa kaugmahan makisumaro, kaibaan sa samong mga tugang na binunyagan sa Paskwa, huli ki Kristo, samong kagurangnan. Amen. Isusunod niya to ang pagbago kan panugo niya to kan sa tong bunyag. Pakisuluan po kan sa tong mga kandila. Pakipasa na lang po sa likod ang mga sindikan kandila, tanganing madali ang sa tuya na pag. Ang kandila na simbolo kan liwanag ni Kristo, na sa tuyang ipapahayag. Pakishare po sa kataid nindo, sa likod nindo. Pwede yung pakataas-taas tindikit ang mga kandila. Pagbago kan mga panuga sa bunyag. Urog na namumutan kong mga tugang, huli kan misteryo Pascual, linubong kita kaiba ni Kristo, tanganing kaiba niya, maglakaw kita sa bagong buhay. Kaya pagkatapos kan pag-utob kan Kwaresma, bagon ta ang mga panuga sa banal na bunyag,
nagkaito sa tong sinikwal si Satanas, asin ang sa iyang mga gibo, asin nanugang maglingkod sa Dios sa banal na katolikong simbahan. Kaya, pakisimbag po, isinisikwal nindo si Satanas, Opo, isinisikwal ko. asin ang gabos niyang mga gibo, Opo, isinisikwal ko. asin ang sa iyang mga padaya, Opo, isinisikwal ko. pagpahayag kan pagtubod. Nagtutubod kamo sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, Opo, nagtutubod ako. nagtutubod kamo kay Hesu Kristo, bugtong niyang aki sa tong kagurangnan, namundag ki Virhen Maria, nagtio sagkod sa kagadanan, asin ilinubong, nabuhay liwat sa mga gadan, asin nagtutukaw sa tuo ka nama, Opo, nagtutubod ako. nagtutubod kamo sa Espiritu Santo, sa banal na katolikong simbahan, sa parapakinabang ng mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkabuhay liwat ng laman, sa buhay na daing kasagkuran, Opo, nagtutubod ako. asin ang Diyos na makakamhan, Ama ni Hesu Kristo sa tong kagurangnan, na nagtao sa to nin bagong buhay, sa tubig asin Espiritu Santo, asin nagtao sa to kan kapatawadan sa mga kasalan, at amanon kita sa iyang grasya, kay Hesu Kristo sa tong kagurangnan, sagkod sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Mawirik po ako, malibot sa pagwirikan agwa bendita. Si Hesu Kristo na buhay liwat, ginibong kagurangnan in langit asin daga, pinasarik ang satuyang paglaom na kita mabubuhay liwat, mamibi kita sa iya asin sabihon ta, mamuraway na Jesus, hinanyugaan sa mong pamibi. Mamurawayo ni Jesus, inanyugan sa muyang pamilya. An Santo Papa Leon, an mga obispo asin kapadean, tanganing sa kapangyarihan kan Espiritu Santo, sinda maging saksi kan marhay na bareta na si Kristo na buhay liwat, ipamibi niya to sa kagurangnan. Mamurawayo na Jesus, hinanyugaan sa mong pamibi.
para sa mga namamayonin banwaan, tanganing sa indang midbidon si Jesucristo bilang kagurangnan, asin iwaras sa indaan espiritu nin katanosan asin katuninungan, ipamibi niyato sa kagurangnan. Mamurawayo ni Jesus, hinanyuga ang samong pamibi. Ang mga dukha, nagtitios, mga pinapasakitan, mga nagihelang, tanganing magsarig sinda sa paglaom, asin pagtubod ki Kristo na nabuhay liwat, ipamibi niyato sa kagurangnan. Mamurawayo ni Jesus, hinanyuga ang samong pamibi. Nakitagabos na uya digdi, tanganing magkami narootan, asin magtarabang-tabangan sa pagsaksi na si Kristo na buhay liwat, ipamibi niyato sa kagurangnan. Mamurawayo ni Jesus, hinanyuga ang samong pamibi. O Diyos asin Ama, ni Jesucristo ang kagurangnan niyamo. Kay raki man kami, baguha kami sa imong aki, na nagadaan asin nabuhay liwat para sa samong kaligtasan. Ininahagad mi sa ngaran ni Kristo, samong kagurangnan. Amen. Matukaw po, asin, popo na ikaapat na kabtang ang liturhiya kan Eucharistia. Palsukunta na po ang satuyang mga kanina. Magpamibi ka mo mga tugang, tangani nga sa ko sa indong atang, maako man lugod, kanyo samang makakamhan. Ako ang manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iya ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan,
Namimibi kami, akoan mga pamibikan sa imong banwaan, kaiban mga dinudulot na sakripisyo, tanganingan mga pinunan kan mga misteryo paskwal, magdara sa mo huli kan sa imong kapangyarihan, sa pagpaumay na daing kasagkoran, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Ang kagurangnan mapasa indo. Pitasan mga puso. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Totoong maninigo asin dapat matano si nakakaligtas na ikakagurangnan, ipagrukyaw sa gabos sa panahon, at ang ngani, mas mamuraway na iharubay urog ng gayo sa bangging ini, na si Kristo sa mong Paskwa idinulot na sakripisyo, ta siyang gayo ang tunay na kordero, na nagpara kan mga kasalan kan kinaban, sa pagkagadan, rinumpag niya ang samong kagadanan, sin sa pagkabuhay liwat, ibinalik ang buhay. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugma ang gabos sa bilog na kinaban, patingani ang mga langito na virtudes, asin mga angeles sa potestades, nag-aawit kan himno kan sa imong kamarawayan, daing tapos na nagsasabi, panukan sa imo kamurawayan, Hosana sa kaitaasan, aladanan minadigdig sa ngaran ka kagurangan, Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ikanagadan banal, asin ang gabos talinalang na inaataman mo, maninigong nag-uumaw sa imo, huli sa imong aki sa mong kagurangnan Hesu Kristo. Sa bagsik asin kusog kan Espiritu Santo, binubuhay asin pinapabanal mo ang gabos, asin day ka nag-uuntok sa pagtipon kan banwaan para sa imo. Tanganing puon, pagsirang, sagkod pagsulnop kan saldang, malinig na atang ikadulot sa imong ngaran. Kaya kagurangnan, kaming nakikimaherak na nag-aarang sa imo, na ining mga atang na dinarami sa imo, tanganing mabindisyonan, papagkani ko ang pabanalon kan iyo masa ng Espiritu, tanganing maginhawak, asin dugo, kang sa imong aki, sa mong kagurangnan, Hesu Kristo. Sa iyang pagbuot, sineselebrar mi, ining mga misteryo. Takan banggi na siya pinasaluiban, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat sa imo, nagbindisyon, binaak, asin tinao sa iyang mga disipulos na ang sabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan ka ini, tinaan sa kuyang hawak, na idodolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuanian ng kalis, asin pagpasalamat sa imo, nagbindisyon, asin tinao sa iya mga disipulos na ang sabi, mag-ako kamo gabos, asin mag-inom ka ini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon nindo sa pagrumdum sako.
Misteryo kan pagtubod. Salampang pagkakami kay inilakay, sin Panginoon kan kalis, kan pagkagaran mo kagurangan, ipinakamareta niya mo, sagpod na ikaw magdato. Kaya kagurangnan, kami na nagrurumdom kang nakakaligtas na pasyon kang sa imong aki, asin kan makangangalas sa pagkabuhay, patin pagsakat sa langit. Siring man, kaming naghahalat kan sa iyang ikaduwang pagdatong, nagpapasalamat na nagdudulot sa imo, kay ning buhay asin banal na sakripisyo. Lilinya na mimibi kami, ang dulot kan sa imong simbahan, asin sa pagmidbid mo kan ostya, na sa pagsakripisyo kaiyan, minawot mong maulian buot, itugot mo, na kaming binabago kan hawak asin dugo kan sa imong aki, pano kan sa iyang Espiritu Santo, maabtan man lugod na sarong hawak, asin sarong Espiritu ki Kristo. Gibuhon niya lugod kaming daing sagkod na dulot sa imo, tanganing kaibakan sa imo mga pinili, magamtan mi an pamana, enot kaibakan urog kapala na Virgen Maria, ina kan Dios, Nuestra Señora de Peña Francia, kay ba ni San Jose sa iyang esposo, kay bakan sa iyong mga santos apostoles, asin mamuraway na martires, patin gabos na mga santos, sa danay nindang pagsurog sa atubang mo, nagsasarig kaming matabangan. Ining hostya kan sa mong pakipag-ulian, namimibi kami kagurangnan, makapauswag man lugod kan katuninungan, asin kaligtasan sa bilog na kinaban. Ansay mong simbahan na nagbabaklay sa daga, papagkanigo ang magsarig sa pagtubod asin pagkamot, kay bakan sa mong surugoon, si Leon sa mong papa, asin kan sa mong obispo, si Rex Andrew, kay bakan gabos na obispo, asin gabos na klero, asin kan bilog na banwaan na tinipon mo. Kaugayi ang mga panuga kaning familia, na binuot mong makiatubang sa imo, maugay nama, kay raking pagsararoa sa imo, ang gabos mong aki sa inmansinda nakawarak. Ang mga tugang niya mong gadan, asin ang gabos na nagpapagaya-gaya sa imo, na nagtalikod na sa panahon na ini, mabuot mong akuon sa imong kahadean. Naglalaom kaming makakaduman, tanganing sarabay kaming mapano sagkod paman, kan sa imong kamurawayan, huli kay Kristo sa mong kagurangnan, sa paagi niya, iwinaras mo ang gabos na karahayan sa kinaban. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos sa kagalangan asin kamurawayan, sa gabos sa kapanahonan, kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi.
pagdato ang kahadean mo. Magyari ang buot mo sa dagat, insiri sa langit. Hansa mo kakano sa rualdan, itao mo sa muyangon niya. Asin patawadon mo kami sa samo mga kasalan. Siring na pinapatawa niya mo ang mga nagkakasala sa muyan. Asin hare kami pagdara sa sugo, kundi agawa kami sa agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo, an katuninungan, tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkaherap, magindanay, natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos, nakapurisawan, mantang kami nagahalak, kan maog mang paglaom, asin pagdato, kan sa mong paraligtas, na si Hesu Kristo. Sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga Hesu Kristong kakurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, ang sakong katuninongan itinatao ko sa Indo, hare pagilingaan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kang sa imong simbahan, sin papagkani ko na siya mapatuninong, asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, kana nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan danay na mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. magpatinaraohan kamo nin katuninongan. Peace be with you.
Uyan kordero kan Dios, kaya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ng mga inapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikaw magdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, maoomayan.
Mamibi kita. Kagurangnan pabulosa sa muan Espiritu ni sa imong pagkamuot, tanganing sa karahayan mo, ang pinabasok sa mga sakramento Pascual, pagsararoon mo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Matukaw po ngon aning kadikit na panahon. Bago ang huring bendisyon, tugutin nindo akong magpasalamat enot sa mga kapadian na presente sa tuyang selebrasyon. Si Father Darius, sa kuyang kaklase, ang Chancellor kang Archdiocese, si Father Ryan, si Father Fermin, asin si Father Juan Daniel Gaite, sa mga naglingkod sa misa, ang mga mass servers, ang mga readers, collectors, lay Eucharistic ministers, mga sakristan. Salamat po sa pag-serve sa misa, solemneng paglingkod sa misa. Ang satuyang choir, upakan po niya ito ang satuyang choir. Salamat sa music ministry, sa panginginota ni Miss Christine Prestado, sa mga nagtugtog, kay Ate Tess Villania, sa Gabos. Salamat po. Ang magayon na pagkanta, nakakadagdag ka sa tuyang espiritu na magpangadji nin mas magayon. Kaya salamat po sa Indo. Sa Parish Pastoral Council, sa pamamayo ni Mrs. Vivencia Labay, sa Parish Finance Council, sa pamamayo ni Attorney Edgardo Ablay, sa padago sa pagsuporta sa parokya para sa mga successful activities sa tuyang Ginibo sa laog kaining Semana Santa. Sa Adyan, tuloy sa Adyan, pirang oras lang sa pagtunton, ang schedule ta po, ang salubong, gigibuhan sa alas 4 nin aga, dire-diretso na po yan, around 4:30, pag-abot kang prosesyon, gigibuhan ang pagtunton, tapos sa oras na probably 5:15 or 5:30, ang misa, ng sa tuyang namumuta na Arsobispo Emerito, si Archbishop Rolly Tirona, siya po ang manginginutan sa misa. Then, pagkatapos kayan, we will follow the regular schedule. Salamat po sa Induga po sa pagpartisipar sa makahulugan na selebrasyon kan Bihilya sa pagsabat kan pagkabuhay liwat ni Kristo. Happy Easter po sa Induga po. Matindog na po kita. Ang kagurangnan mapa sa Indo, asin sa imong espiritu. iduko ang mga payo asin maghagad nin bendisyon sa Dios. Bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan, huli kan solemnidad kan Pasko ngunyan, asin kairakan kamong surugon sa mga paghipa kan gabos na kasalan. Amen. Asin siyang nagsulit sa Indo sa buhay na daing kasagkoran, huli kan pagkabuhay liwat kan bugtong niyang aki. Panoon kamo kan mga premyo nin buhay na daing kasagkoran. Amen. Asin mantang tapos na, anal daw, kan pasyon kan kagurangnan, kamong nagseselebrar kan mga kaugmahan kan Fiesta Pascual, huli kan sa iya masanang pagtabang, makaabot na nagrurukyaw ang mga kalag sa fiestang ini na sineselebrar sa kaugmahan sa paman. Amen. Asin ang bendisyon kan Diyos na makakamhan, Ama, asinaki, sinin Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Aleluya, aleluya. Salamat sa Diyos. Aleluya, aleluya. Happy Easter po sa Gabos. Happy Easter, Father.
Ang picture.